Hola. ¿Cómo estás? Bien. Hola, Constantino. Hola. ¿A dónde andamos? Andamos en un bosque muy salvaje. Acá cruza un río. Estamos en un bosque porque mi papá que está grabando me dijo que vamos al túnel allá. Estamos caminando. Hay un bosque, acá anda el chupacabra. El chupacabra asesino de niños. Lo que voy a decir es todo mentira. Es cierto, si aparece el chupacabra y nos quiere comer. Oh, sí, me da miedo. Miren, seguidores de Juan Cruz, miren el río. Clarita el agua. Porque yo estoy mojado porque allá había un río y me mojé. Juan Cruz se metió el río, ya Constantino también. Ahora vamos por acá por el bosque este. Es muy salvaje, a ver si encontramos. Aquí, mira Juan Cruz, si aparece el chupacabra, ¿qué hacemos? Lo volvemos. ¿Nos volvemos? Constantino, si aparece el chupacabra, ¿qué hacemos? Lo vamos corriendo. ¿Nos vamos corriendo? El camino vamos a buscar un material para hacer los pedazos. ¿Con qué nos vamos a defender si no tenemos nada en las manos? Mira, ¿tus manos, Juan Cruz, traen algún arma? No, Constantino, ¿trae algún arma? No. Pero si hay un tronco grande y lo sacamos con fuerza, ahí lo vamos a poder sacar. Te dije que hambre. Acá guarda que es muy peligroso acá, Juan Cruz. Y si viene una panda, agarramos este tubo. ¿Ese tubo? ¿Con ese tubo le pegamos? Sí. ¿Si aparece un panda? Y si viene un león, un panda mamífero. O un león. Lo matamos con una hoja. Lo agarramos con un palo. Sí. Mira. Miren, hay muchas rocas. La pintura. Ahí, Pintura. esa es una casa abandonada donde vive una bruja. Una bruja que cocinaba niños. Mira, si este video llega a 500.000 likes, vamos a hacer un video en esa casa. Bueno, si este video llega a muchos likes, vamos a hacer un video allá adentro. A 500.000. A 500.000 likes. Pero es muchísimo. Bueno, gente, ayúdenos a juntar muchos likes para Juan Cruz. Espéranos, Constantino. Porque mira, Alejo y Goa ya tienen muchos likes y yo quiero tener más que Alejo y Goa. ¿Más que Alejo? Pero Alejo es muy famoso. Los seguidores de acá, ay, Espera, Constantino. me puedo bajar. Dale, Juan Cruz, dale. Me pinché. Sí, porque no tienen que pasar por ahí, no es que es muy peligroso. Mira esa roca, mira si se cae esa roca gigante. Uy. Estaba muy alto ahí. Miren el río, acá todavía sigue el río. Bueno, vamos a parar un ratito. Saluden a la gente. Chao. Acuérdense que tiene que dar like a 500.000 y darle el botón de suscribirse y el botón blanco con la campanita. Y cuando el botón blanco se ponga gris, ahí se suscriben. ¡Chao! Chao, Juan Cruz. ¡Chao! Chao, Constantino. Constantino nos está abandonando.